Bitcoin przebija 80 tysięcy dolarów i to jest najważniejszy news rynku krypto w ostatnich godzinach. Nie dlatego, że sama liczba 80 tysięcy jest magiczna, tylko dlatego, że rynek po raz kolejny pokazał jedną rzecz. Kiedy Bitcoin budzi się z letargu, cała uwaga wraca do kryptowalut. Wracają nagłówki, wracają emocje, wracają traderzy, którzy jeszcze tydzień temu mówili, że rynek jest martwy. Wraca pytanie, czy to tylko odbicie, czy początek większego ruchu. Ale dzisiaj nie będziemy patrzeć tylko na Bitcoina, bo w cieniu tego ruchu pojawia się drugi temat. Temat, który może być jeszcze bardziej kontrowersyjny. XRP. Projekt, który jedni uważają za przyszłość globalnych płatności, a drudzy za najbardziej systemową kryptowalutę na rynku. I właśnie dlatego ten odcinek trzeba obejrzeć do końca, bo Bitcoin przebija 80 tysięcy dolarów, rynek znowu patrzy na 100 tysięcy, ale w tle pojawia się pytanie, którego większość ludzi nie chce zadać. Czy największe instytucje finansowe naprawdę chcą używać kryptowalut? Czy chcą tylko użyć technologii krypto do zbudowania nowego, szybszego i bardziej kontrolowanego systemu? Zacznijmy od Bitcoina. BTC wrócił powyżej 80 tysięcy. Według danych podawanych przez Comparik ruch był wspierany m.in. przez likwidację pozycji krótkich i napływy do funduszy ETF. Innymi słowy, wielu traderów grało pod spadki, rynek poszedł w górę, shorty zaczęły być likwidowane, a to tylko dawało paliwa do wzrostu. I to jest klasyczna mechanika rynku. Cena przebija ważny poziom, algorytmy reagują, shorty są zamykane, popyt rośnie, a ludzie stali z boku zaczynają czuć FOMO. A tu teraz trzeba być jeszcze bardziej ostrożny, bo 80 tysięcy dolarów to nie jest jeszcze zwycięstwo, to jest strefa walki. Na wykresie widać, że Bitcoin odbił 59 tysięcy dolarów i powoli buduje ruch w górę. To wygląda zdrowiej niż pionowa pompa, ale nadal przed ceną są ważne opory. Najpierw okolice 88 tysięcy, potem powyżej strefa 92-97 tysięcy, a dopiero później rynek może realnie mówić o powrocie w okolice 100 tysięcy. Dla tradera najważniejsze jest jedno, nie kupować na relacji, tylko obserwować reakcję ceny, bo rynek może zrobić dwie rzeczy. Pierwszy scenariusz, Bitcoin utrzymuje 80 tysięcy, buduje wyższy dołek, kapitał dalej płynie do ETF-ów i wtedy zaczyna się prawdziwa gra pod 88, 92 i 100 tysięcy. Drugi scenariusz, mamy wybicie, euforia, nagłówki, FOMO, a potem cena wraca pod 80 tysięcy i pokazuje, że to był tylko liquid grab, wyciągnięcie płynności, żeby duzi gracze mogli rozegrać rynek. I teraz przechodzimy do XRP, bo kiedy Bitcoin robi ruch cenowy, XRP robi coś innego. XRP wraca do narracji infrastrukturalnej. Nie memcoin zrobi milionerów, nie kup teraz, bo jutro będzie razy 100, tylko banki, płatności, rozliczenia transgraniczne, płynność, SWIFT, korporacje, Azja, Japonia itd. I to jest bardzo ważne. Według artykułu SBI Holding w Japonii ma przeprowadzić operacyjne przelewy oparte na XRP od 2021 roku. W artykule pojawia się mocne zdanie: przelew około 4 sekundy i koszt niższy o 60% względem tradycyjnego systemu SWIFT. Comparik zaznacza też, że testy miały dotyczyć rzeczywistych korytarzy płatniczych między Japonią a Azją Południowo-Wschodnią, ale skala wdrożenia i dokładny wolumen nie zostały szczegółowo opisane. To brzmi pięknie, bo jeżeli jesteś bankiem, firmą płatniczą albo korporacją, nie interesuje Cię ideologia, interesuje Cię szybkość, koszt, płynność, bezpieczeństwo, regulacje i przewidywalność. Bitcoin jest cyfrowym złotem, Ethereum jest platformą smart kontraktów, a XRP od lat próbuje być czymś innym, warstwą płatniczą dla instytucji. I tutaj zaczyna się najciekawsza część, bo jeśli XRP naprawdę może przenosić wartość szybciej i taniej niż tradycyjne systemy bankowe, to nie jest to już tylko moneta dla spekulantów. To nadaje się na element infrastruktury, ale od razu powiedzmy uczciwie, to nie znaczy, że cena XRP automatycznie poleci na księżyc. To jest największy błąd detalicznych inwestorów. Oni widzą news 15 bilionów dolarów płatności i myślą, czyli XRP będzie warte 1000 dolarów. Nie tak działa rynek. Wolumen płatności to jedno. Tokenomika to drugie, realne użycie tokena to trzecie.
popyt inwestycyjny to czwarte, regulacje to piąte, a psychologia rynku to szóste. Dlatego ten temat trzeba analizować chłodno. Drugi news mówi o tym, że Ripple przyjęło G-Treasury za około 1 miliard dolarów. Według Comparic miało obsługiwać zespoły skarbowe firm, od mniejszych przedsiębiorstw po korporacje z listy Fortune 500 i przetworzyć w 2025 roku płatności o wolumenie 13 bilionów dolarów. W tej narracji pojawia się więc teza, jeśli Ripple zintegruje XRP jako warstwę rozliczeniową w takim systemie, potencjalny rynek jest ogromny. I to jest realnie mocna narracja. Nie dlatego, że ktoś na Twitterze napisał to the moon, tylko dlatego, że Ripple nie próbuje przekonać nastolatków do memcoinów. Ripple próbuje wejść do krwiobiegów finansów korporacyjnych, a tam są najważniejsze pieniądze i największe pieniądze. Ale teraz najważniejsze. I tutaj wchodzi kryptobajera, bo XRP ma jedną cechę, przez którą wielu ludzi z rynku krypto go nie lubi. XRP jest postrzegane jako projekt zbyt blisko banków, zbyt blisko instytucji, zbyt blisko systemu i dla wielu bitcoinowców to nie jest zaleta, to jest ostrzeżenie. Bo pierwotna idea kryptowalut była prosta. Wyjść poza system, nie prosić banku o pozwolenie, nie czekać na zaksięgowanie, nie ufać pośrednikom, nie być zależnym od jednej instytucji. Bitcoin powstał jako odpowiedź kryzysu na kryzys finansowy i brak zaufania do banków. A XRP od początku szło w stronę współpracy z bankami. I teraz pytanie brzmi, czy to jest genialna strategia adopcji, czy to jeszcze koń trojański systemu finansowego? Bo jeżeli banki użyją technologii blockchain, żeby przesyłać pieniądze szybciej i taniej, to brzmi dobrze, ale jeżeli ta sama infrastruktura zostanie połączona z cyfrowymi walutami banków centralnych, programowalnym pieniądzem i systemem kontroli transakcji, to już brzmi zupełnie inaczej. I tutaj nie wolno być naiwnym, bo przyszłość finansów nie musi wyglądać tak, że system zniknie. Przyszłość może wyglądać tak, że system stanie się szybszy, cyfrowy i bardziej precyzyjny. Dzisiaj przelew idzie dzień albo dwa, jutro może iść 4 sekundy. Dzisiaj blokada konta jest robiona ręcznie. Jutro może być automatyczna. Dzisiaj bank analizuje transakcje po fakcie. Jutro system może decydować w czasie rzeczywistym, czy dana płatność jest dozwolona. I dlatego XRP jest tak kontrowersyjne, bo z jednej strony może być świetnym aktywem dla traderów i inwestorów, z drugiej strony może być częścią świata, którego wielu ludzi w krypto nie chce. Świata, gdzie pieniądz jest szybki, ale niekoniecznie wolny. Świata, gdzie płatność jest tania, ale każda płatność może być monitorowana. Świata, gdzie system nie potrzebuje gotówki, bo wszystko co się dzieje, dzieje się cyfrowo. I tutaj trzeba rozdzielić dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, XRP jako okazja rynkowa. Druga rzecz, XRP jako symbol kierunku, w którym może iść system finansowy. Jako okazja rynkowa XRP może być bardzo ciekawe, bo jeśli Bitcoin trzyma 80 000 dolarów, kapitał zacznie szukać altcoinów z mocną narracją, a XRP ma narrację, którą bardzo łatwo sprzedać. Banki, biliony dolarów, szybkość SWIFT, instytucje, Japonia, realne płatności. To jest paliwo pod uwagę rynku. A uwaga rynku w krypto często jest ważniejsza niż sama technologia. Rynek nie kupuje tylko faktów, rynek kupuje historię. Bitcoin ma historię cyfrowego złota, Ethereum ma historię internetu finansów, Solana ma historię szybkości, a XRP ma historię globalnej infrastruktury płatniczej. I kiedy Bitcoin budzi cały rynek, takie historie zaczynają działać mocniej. Ale jako symbol systemowy XRP jest czymś zupełnie innym, bo XRP pokazuje, że kryptowaluty mogą zostać zaadoptowane nie tylko przez ludzi szukających wolności, ale także przez instytucje szukające efektywności. Czasami oznacza tylko lepszą kontrolę, a efektywność nie zawsze oznacza wolność. I to jest najważniejszy punkt tego odcinka. System nie musi zniszczyć krypto. System może je przebudować pod siebie. Może wziąć technologię blockchain, może wziąć szybkość rozliczeń, może wziąć cyfrowe aktywa, może wziąć stablecoiny, może wziąć programowalność, a potem powiedzieć ludziom: zobaczcie, teraz będzie wygodniej. I wiele ludzi to kupi, bo większość ludzi nie pyta,
kto kontroluje system. Większość ludzi pyta tylko, czy działa szybko, czy aplikacja jest wygodna, czy przelew dochodzi od razu, czy opłata jest niższa. A wolność finansowa nie polega tylko na tym, że pieniądz porusza się szybciej. Wolność finansowa polega na tym, że masz realną kontrolę nad swoim majątkiem. I tu Bitcoin oraz XRP stoją po dwóch różnych stronach filozofii. Bitcoin mówi: nie ufaj, weryfikuj. XRP mówi raczej: zintegrujmy technologię z istniejącą infrastrukturą. Bitcoin jest buntem przeciwko systemowi. XRP jest próbą wejścia do systemu i zmiany go od środka. I teraz pytanie, która droga wygra? Moja odpowiedź jest prosta. Obie drogi mogą istnieć jednocześnie. Bitcoin może być cyfrowym złotem, XRP może być narzędziem płatniczym. CBDC mogą być cyfrową smyczą. Złoto może być fizycznym zabezpieczeniem. Gotówka może być ostatnią linią prywatności w codziennym życiu. I dlatego na tym kanale ciągle wracamy do portfela 33, bo nie chodzi o to, żeby zakochać się w jednej monecie. Nie chodzi o to, żeby krzyczeć tylko Bitcoin. Nie chodzi o to, żeby krzyczeć na przykład tylko XRP. Nie chodzi o to, żeby wszystko postawić na altcoiny, bo ktoś obiecuje 15 bilionów dolarów. Chodzi o plan. Bitcoin daje ekspozycję na cyfrową rzadkość. Złoto daje fizyczne zabezpieczenie poza cyfrowym systemem. Gotówka daje płynność, kiedy bank, aplikacja albo karta przestają działać. A altcoiny, takie jak XRP, mogą być okazją. A okazja to nie fundament życia. I to musi zrozumieć każdy trader. Trader może patrzeć na XRP. Trader może rozgrywać narrację. Trader może szukać wejścia, wybicia oporu, wolumenu i momentum, ale inwestor nie może mylić spekulacji z bezpieczeństwem, bo jeśli kupujesz XRP tylko dlatego, że przeczytałeś nagłówek o 15 bilionach dolarów, to nie inwestujesz, to reagujesz emocjonalnie. Po pierwsze, Bitcoin musi utrzymać poziom 80 tysięcy dolarów. Jeśli BTC utrzyma tę strefę, rynek może dostać sygnał, że popyt naprawdę wrócił. Wtedy altcoiny z mocną narracją, takie jak XRP, mogą złapać dodatkowe zainteresowanie. Po drugie, XRP musi pokazać reakcję na newsy. Nie wystarczy artykuł, nie wystarczy nagłówek, nie wystarczy narracja o bankach i bilionach dolarów. Cena musi pokazać, że kapitał naprawdę wchodzi. Opory muszą zostać przełamane. A może by tak pokazać, jak system będzie wyglądał za kilka lat. Szybki, cyfrowy, globalny, programowalny i coraz mniej gotówkowy. Dlatego nie traktuj XRP jak świętej monety. A narzędzie można wykorzystać dobrze albo źle. Dla tradera XRP może być okazją, dla banku może być technologią. Pomyśl, czy ta oszczędność nie jest ceną za wejście w jeszcze bardziej cyfrowy system. Czy to jest powrót wolnościowego rynku krypto? Czy początek momentu, w którym system bierze technologię krypto i układa ją pod własne potrzeby? Pamiętaj, co z tym zrobisz. Rozglądnij się. Patrz na Bitcoina, patrz na XRP, patrz na złoto. I co powiem na koniec? Witaj w Kryptofamilii.